Sabroso. Dedícale ese quedo para el mayorito. Ahí vamos a los colombianos y la chiquilanta. Vaya con el diablo para Pepe. Para su carnal, desde el mercadito del Oso de Los Ángeles hasta las Ramas Millán. Vaya con el diablo para la banda de Santa Bárbara, California. El estadio de gratis. Travieso el culebre. Sabor. Llegó la banda del Granma desde la colonia de Los Hornos. Rocío Rodríguez y bailé colombiano. Sabroso. Ahí va para Gambio y sonido de Nueva York. Ajá. Vaya los honores para la banda revuelta. Dice, ese pinche chilaquillo. Ahí va para el sonido morado. Toda la banda burra. Dale la tomadora. Ajá. Llegó la banda mamalona. Sonido de Timpania. Margarita y Castañeda. Toda la banda ebria. Y los estelares. Ahí nos acompaña Luis Valdivia. El Roco, la Merced California. Toda la hermandad unidad. México yo sé. Para Cruz. Ahí va por el guapo. Para el guapo de Texas. Para Hugo González Sánchez. Mi cercano de Miquis. Ellos nos acompañaron todo el fin de semana en la ciudad de Nueva York. Esto es el sabor. Ahí vamos el máster de la Jackie. Ese pinche chilaquil. Unos revueltos. Sabroso. Salud para las tequileras. Llegó el sonido vaivén colombiano. Ese Pitecos. La Shakira. El Sexy Boy. Ajá. Ahí va para Wendy Cerrada. Y las chicas candentes. Sonido La Roca. Se vende mal. Se va. Bueno, pues ese tema para calentar a motores, la grabación que nos dijo, traigo la salsa. Europea, la conga. Vengo mandando aquí una invitación para el día 26 de diciembre en el Tlaquehuacán, Chocla Texcoco, la participación de Ramón Covilla, La Changa, la participación de Miguel Juan Carlos, Sonido Lima, Sonido Ilusión Latina, Sonido El Padrote, Sonido Cañandonga y voz opera Ecos el día domingo, el día jueves 26 de diciembre, allá en Tlaquehuacán, Chocla Texcoco. Todo confirmado, así que continuamos órdenes de antemano, esperando que todo el mundo hoy pase un rato súper especial. Continuamos a la manera y al compás de Sonido La Conga. Vamos a mandar un saludo
los traviesos, dice, un saludo para, dice siempre contigo Pedro Perea, el estadio de El Lápiz, la gente de Santa Bárbara, California, los traviesos Forever y la famosa Anita, para Anita, la huerfanita. Vámonos con ese tema que se encuentra colocado en los primeros lugares y que quedó como disco de recuerdo la vez pasada de Sonido La Conga. Vamos a complacer a la gente de Puebla, de Tlaxcala, de Toluca, de Hidalgo. Vámonos con ese tema que nos dice, se titula Hay el amor. Y hoy nos acompaña desde Chimalhuacán, Estado de México, Producciones Pegaso. ¡Vamos a bailar! ¡Hay el amor! Yeah.